wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Hadirin jamaah pengawasan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Puji dan syukur marilah senantiasa kita sanjungkan dan kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa mencurahkan karunia-Nya, yang senantiasa mencurahkan nikmat-Nya ke orang sadayana, yang mana andaikan kita menghitung nikmat Allah maka kita tidak akan bisa untuk menghitungnya. Allah berfirman di dalam Al-Quran, wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Jikalau kalian semua menghitung terhadap nikmatku, kata Allah, maka tidak akan mampu untuk menghitungnya. Andaikan ranting-ranting di seluruh dunia ini dijadikan penanya, air di seluruh lautan ini dijadikan sebagai mangsitna, dan dedaunan di seluruh alam dunia ini dijadikan sebagai pupukna, maka tidak akan mampu untuk menghitung berapa nikmat Allah yang telah diberikan kepada kita. Maka kita harus mampu mensyukuri nikmat yang telah diberikan Allah kepada kita, yaitu dengan cara melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Allah Subhanahu wa taala berfirman di Al-Qur'an, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Lamun aranjeun kabeh syukuran kana nikmat anu parantos diturunkeun ku kaula sareng Allah, maka pasti akan aku tambah. Tapi sebaliknya, sing sahaja anu kufur kana nikmat Allah, maka azab Allah sangat pedih. Salah satu syukuran kana nikmat Allah yaitu kita melaksanakan ibadah, baik itu ibadah makruh ataupun ibadah ghair makruh. Mari Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Teu sapati-pati kaula nyiptakeun jin sareng manusia sareng Allah, hikmahna lain untuk beribadah. Salah sawios ibadah urang ka Allah nyaeta ngalaksanakeun perintah Allah, salah sawiosna nyaeta talabul ilmu. Salawat dan salam semoga senantiasa terlimpah curahkan kepada junjungan alam, pahlawan revolusi dan Islam, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah merubah umatnya dari umat yang biadab menjadi umat yang beradab, dari umat yang sesat menjadi umat yang taat, dari umat yang laknat menjadi umat yang terhormat, yang telah merubah zaman dari zaman jahiliyah menjadi zaman yang penuh dengan ilmiah, dari zaman kegelapan menjadi zaman yang terang benderang, dari zaman kebodohan menjadi zaman kepintaran. Beliau adalah baginda besar, Nabi besar yang dibesarkan oleh yang maha besar, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada keluarganya, sahabatnya, para alim ulama, kita orang sadayana selaku umat tak menurutkan ajaran mentenang. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin jamaah pengawasan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah usia kita
yuswa urang sadayana parantos ditepangkeun deui kana sasih anu agung, sasih anu mulia, nyaeta sasih dilahirkeunana manusia yang paling sempurna dan manusia yang paling paripurna, yaitu Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaping sabaraha lahir teh Pak? Kaping sabaraha? Rasulullah teh lahirna kaping 12 Rabiul Awal. Jadi hal yang mendasar anu diajarkeun ku Allah, hal yang mendasar anu diajarkeun ku Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan harus kita ajarkan kepada anak cucu kita. Sakumaha tuntunan anu parantos diajarkeun ku Rasulullah dina kitab Mukhtalul Ahadits, kitab-kitab pilihan. Saur Kangjeng Nabi, adibu auladakum ala salasati khisalin, kudu didik ku aranjeun kabeh para putra aranjeun kabeh teh kana diruhal. Naon anu diruhal teh? Hiji, hubbat nabiyikum, mencintai kepada nabi kalian semuanya. Jadi nu kahiji anu udah diajarkeun ku urang sadayana kepala putra urang teh nyaeta mika cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Otomatis setelah cinta kepada Nabi, maka pasti cinta kepada Allah dan pasti cinta kepada nabi-nabi yang lainnya. Salah satu orang cinta karena Nabi teh naon Pak? Ada cirina cinta ya sabaraha hiji? Cirina cinta ya sabaraha hiji Pak? Cirina cinta teh saur dina kitab diterangkeun man ahabba syai'an aktsara dzikruhu. Man ari sing sajalma ahabba anu kacinta eta jalma syai'an kana itu perkara aksara maka bakal seueur naonana dzikruhu, ingat-ingat. Nah, urang anggap cinta ka Allah berarti urang kita seueur emut ka Allah, zikir ka Allah. Ketika orang mika cinta ka Kangjeng Nabi berarti urang kita seueur emut ka Kangjeng Nabi. Salah sawios emut ka Kangjeng Nabi nyata orang senantiasa mau selawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon margi sanes urang kumpul anu mau selawat ka Kangjeng Nabi teras-terasan teh, tapi saha Allah, para malaikat sadayana senantiasa mau selawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalilnya di mana? Di Al-Qur'an, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Innallaha sesungguhnya Allah wa malaikatahu dan malaikatnya Allah yusholluna 'alan nabi senantiasa membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ininya yang mudarek Pak bisa guna istimrar terus-terusan mau salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama Allah, dua para malaikat senantiasa membaca salawat kepada Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang beriman, wahai jalmi-jalmi anu beriman, kadah maca selawat aranjeun kabeh kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon margina? Margi komo dina zaman ayeuna Pak, bilih pahili. Naon pahili teh? Pahili teh kunaon? Margi zaman ayeuna seueur jalmi anu ngaku-ngaku sebagai nabi. Nabina ngakuna Muhammad, ngakuna Ahmad, tapi Ahmadnya Ahmad Usade. Barangna barang mana? Barang Bogor, Kei Wayu di mana? Di Gunung Salak. Lalu terkenal kepada Nabi kita Muhammad SAW pasti pahili. Makanya kadang-kadang dan kemarin kali orang yang paling pertama naon teh Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu lahir di kota Mekah tanggal 12 Rabiul Awal tahun sabaraha Masehi 571 Masehi. Ramakna sahabat, ramakna Sayyid Abdullah, ibuna Siti
Aminah. Rasulullah teh orang mana? Orang mana Rasulullah teh? Sukuna suku mana? Orangna orang Mekah, sukuna suku Quraisy, bangsana bangsa Arab. Ada yang ngaku Ahmad, ngaku Muhammad, ngaku Nabi, tapi urangna urang Sunda. Urang Sunda. Kita mah sanes Nabi ya gitu kan, si pahilin teh ya. Berarti kan kakang Nabi teh kedah apal teh tadinya pilih pahili. Margina dina zaman ayeuna akhir zaman seueur jalmi-jalmi anu ngaku-ngaku nabi. Moal pahili dados apal teh. Jadi nabi urang mah Nabi Muhammad, orangna orang Mekah, kota Mekah, lahir di Mekah, sukuna suku Quraisy, bangsana bangsa Arab. Aya pertarosan kunaon Rasul teh make bangsa Arab, sehingga kurang diajarkan tukang bin Nabi bin hadisna ahabul Arab li salasi. Kudu mika cinta anjeun kabeh karena bangsa Arab teh karena tilu hal. Jadi urang kudu mika cinta ka Arab teh karena tilu hal. Nu kahiji li anni Arabiyyun saurang bin Nabi. Karena aku adalah orang Arab. Jadi bangsa Arab kanjeng Nabi teh sukuna suku Quraisy, kotana kota Mekah. Ari urang mah ya bangsana bangsa Indonesia, sukuna suku Sunda, orangna orang Purwakarta, tepatna di Purnawarman Pasar Bogor itu Pak. Jadi bangsa Arab teh bangsami dengan tadi teh orang bangsa Indonesia, orang bangsa Arab, sukuna suku Quraisy, orang suku Sunda, kotana orang Purwakarta, Rasulullah di kota Mekah. Seorang kita dia hadis, kudu mika cinta aranjeun kabeh karena Arab teh kana kieu. Nu kahiji karena sesungguhnya aku kata Rasul adalah orang Arab. Ji. Wal Qur'anu Arabiyyun. Nu kadua Al-Qur'an oge ngagunakeun nganggo bahasa Arab. Jadi Al-Quran mah bahasa Arab, sehingga ta'rif Al-Quran ini hartosna Al-Quran menurut bahasa, menurut etimologi itu adalah bacaan. Tapi menurut istilah munamina Al-Quran teh kalamun Arabiyyun al-munazzalu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-maktub bi tilawatihi al-maktub bi suratil Fatihah wal maktub bi suratin Nas. Eta hartosna Al-Qur'an. Hartosna Al-Qur'an teh kalamun Arabiyyun, kalam yang berbahasa Arab yang diturunkan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun berbahasa Arab, tidak Allah turunkan kepada Nabi, maka namanya sanes Al-Qur'an. Kalamun Arabiyyun al-munazzalu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-ma'qud bi tilawatihi, menjadi ibadah dengan membaca Al-Qur'an. Al-mabdu bi suratul Fatihah anu dikawitan ku surah Al-Fatihah wal mahtum bi suratin Nas sareng dituntunan ku surah An-Nas. Kan tuh Pak, eta harus Al-Qur'an Pak. Jadi Al-Qur'an teh naon Pak? Ulang deui. Kalam anu berbahasa Arab anu diturunkeun ku Allah ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu janten ibadah kanggo maosna kan anu dikawitan ku surat Al-Fatihah sareng diakhiri ku surat An-Nas kul binas kaya eta makna Al-Qur'an. Ayeuna aya Al-Qur'an dikana bahasa Indonesia keun, aya anu dikana bahasa Inggris keun Al-Qur'an gitu kan. Aya anu di berbagai bahasa keun eta namina Al-Qur'an sanes. Namina Al-Qur'an sanes. Tapi namina terjemah Al-Qur'an.
namina sanes Al-Qur'an, tapi namina tarjamah Al-Qur'an. Di mana dalilna Al-Qur'an berbahasa Arab? Dina Al-Qur'an Allah menjelaskan inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Dan Allah di Al-Qur'an surah Yusuf. Dina surah Yusuf Allah menjelaskan inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Tuh, dimention Pak. Jadi disompingkeun gitu kan. Tadi hadis Nabi kan menjelaskan kudu mika cinta ke Arab teh kahiji karena Allah orang Arab. Itu kedua wal Qur'an Arabiyyun, Al-Qur'an itu gunakeun bahasa Arab. Hadis aya diperkuat ku Al-Qur'an surah Yusuf. Allah ya mah inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Saenyana kami surah Allah parantos nurunkeun Al-Qur'an Arabiyyan kalawan nggunakeun bahasa Arab. La'allakum ta'qilun supaya aranjeun kabeh berakal. Namun margina subhanallah dari bahasa Arab ini lahir berbagai ilmu Pak. Subhanallah, aya ilmu nahwu, aya ilmu sorof, aya ilmu bade, aya ilmu bayan, aya ma'ani, itu saja bina segala bina. Kedatangan ulama Kiai Ustaz bahasa santri. Terus yang terakhir surah Kanjeng Nabi kurang kedah muka cinta ke Arab itu naon? Wal kalamu ahlil jannah Arabiyyun. Dan pembicaraan yang digunakan para ahli surga mungkin nyaeta nganggo bahasa Arab. Jadi dialog nanti di surga teh nganggo bahasa Arab. Walaupun orang asalna orang Sunda berbiasa bahasa Arab, aya orang mana wae gitu kan teu pernah belajar bahasa Arab, henteu pandai ngobrol bahasa Arab, tapi ketika di lebet surga mah dengan izin Allah bakal biasa menggunakan bahasa Arab. Saur saha eta teh? Sanes saur ulama Pak, sanes saur akademisi, tapi eta saur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin hadis. Wih nu kahiji nyata hubba nabiyikum urang teh kedah ngajarkeun mika cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon margina? Margi saur Allah dina Al-Qur'an atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Kudu taat aranjeun kabeh ka Allah. Sareng kudu taat aranjeun kabeh ka Rasulullah. Sareng kudu taat aranjeun kabeh ka saha pemimpin di antara aranjeun. Kunaon margina urang kedah terang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh margi subhanallah perjuangan Kangjeng Nabi dina nyebarkeun Islam, dina mika cinta urang umatna sampai-sampai ketika Rasul didongkapan ku malaikat Jibril. Ketika Rasul didatangi oleh malaikat Jibril, ya Rasulullah, ada kabar gembira untuk engkau. Naon kabar gembira? Barang siapa dari umatmu yang selama hidupnya tidak pernah beribadah, senantiasa bermaksiat, tapi 1 tahun sebelum dia mati dia bertaubat kepada Allah, maka Allah akan ampuni. Nego na Rasul kumaha? Kata Rasul, wahai Jibril, 1 tahun untuk umatku itu terlalu lama bertobat. Mereka akan lupa dan lalai melakukan dosa. Sampaikan kepada Allah. Disampaikan kepada Allah, turun lagi malaikat Jibril. Ya Rasulullah, Allah memberikan kabar gembira. Barang siapa dari umatmu yang dalam hidupnya tidak pernah beribadah, senantiasa bermaksiat, tapi dia bertobat kepada Allah 1 bulan sebelum dia wafat, maka akan diampuni dosanya oleh Allah. Kata Rasulullah, ulah teuing, lami teuing, terlalu lama wahai Jibril untuk umatku 1 bulan itu. Kembali lagi malaikat Jibril, datang lagi sampai 1 minggu. Kata Rasul, 1 minggu bagi umatku terlalu lama wahai Jibril. Akhirnya sampaikan lagi kepada Allah, datang lagi kepada Rasulullah sampai 1 hari. Kata Rasul, bagaimana? Wahai Jibril, 1 hari untuk umatku terlalu
terlalu lama. Lami training jam umat kau lama, mungkin bakal melakukan dosa deh. Wih deh mereka Jibril lungsur di kanjeng Nabi sampai 1 jam. Satu acan maut bakal diampuni Allah lamun taubat. Wih deh kata Rasul terlalu lama 1 jam mah. Akhirnya kembali mereka Jibril dan menyampaikan kabar gembira. Ya Rasulullah, kata Allah, barang siapa dari umatmu, dari umat engkau wahai Muhammad, ya Nabi Allah, andaikan selama hidupnya dia tidak pernah beribadah, senantiasa bermaksiat, dan dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika nyawa ada di tenggorokannya, maka Allah akan mengampuni semua dosa-dosanya. Subhanahu. Karena apa? Kata yang berpikir karena ketinggian derajatnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuh Pak. Inna Allaha yaqbalu taubatal abdi malam yughir dina hadis nama sanyanya Allah bakal nanti tobat nak hamba Allah selama nyawa masih aya dina tenggorokan dewe. Jeneng kita tobat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemuliaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurang sadaya lagi dimuliakan oleh Allah. Jantan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai Nabiullah Adam alaihi salam merasa cemburu. Kerana cemburu. Nabiullah Adam sampai merasa cemburu, Pak. Kepada siapa? Cemburu kepada umatnya Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari lawan sahur Nabiullah Adam alaihi salam. Kata Nabiullah Adam alaihi salam, saya yang asalnya di surga ketika melakukan salah dikeluarkan dari surga. Tapi umatnya Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia melakukan salah, melakukan maksiat, melakukan dosa di luar surga dalam dunia sekarang ya. Tapi dia matinya dalam mati husnul khatimah, bertaubat taubatan nasuha kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bakal dilibatkan oleh Allah lebat kasur hiji seperti Adam. Nu kadua, kami kata Nabi Adam harus bertaubat kepada Allah. Ditampi taubat aku Allah teh Nabi Adam kedah di mana Pak? Kedah di mana? Kedah di Mekah. Sampai 100 tahun Nabi Adam jalan ke kota Mekah. Lamun dari kota Mekah taubat Nabi Adam maka mau ditampi ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam taubat di mana wae bakal ditampi ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus apa? Kemuliaan saha? Kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katilu kata Nabiullah Adam alaihissalam ketika di surga, saya dalam keadaan berpakaian dan dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala keluar dari surga tanpa menggunakan pakaian. Tapi umat Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam melakukan dosa, melakukan maksiat tanpa berpakaian, tapi ketika matinya wafatnya dia bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dimasukkan ke Allah ke surga kalawan nganggo anggoan. Ah itu Pak, eta kemuliaan saha? Kemuliaan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang umat Nabi? Terasa deui subhanallah. Nabiullah Isa alaihi salam ketika Nabiullah Isa alaihi salam sampai berdoa ke Allah, "Ayo menjantankeun umat Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Dina hiji waktu di atas sebuah gunung, Nabiullah Isa melihat sebuah permata yang besar.
sebuah benda yang sangat mengkilap di atas gunung, sungguh indah. Tiada indah selain daripada benda tersebut. Akhirnya Nabi Isa bertanya kepada Nabi Muhammad SAW, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, adakah yang lebih mulia dari ini, yang lebih indah daripada ini? Akhirnya keluar dari dalam benda tersebut seorang manusia yang sedang beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ditanya, engkau sudah beribadah berapa ratus tahun? Sudah beribadah 400 tahun. Ada lagi enggak ya Allah? Saudara Nabi Isa naros ke Allah, ya Allah, ada lagi enggak orang yang paling mulia dari orang ini? Kata Allah, ada. Saha nanti di akhir zaman umatnya Nabiullah Muhammad SAW ketika sholat pada malam nisfu Sya'ban, maka pahalanya sama dengan orang yang sekarang sholat selama 400 tahun. Subhanallah. Kemuliaan umat Nabiullah Muhammad SAW. Kami tak. Saur Kanjeng Nabi, bapak-bapak sadayana anu diangkat umat Kanjeng Nabi hoyong masuk ke surga tuh. Pengen masuk surga enggak? Sadayana hoyong masuk ke surga tuh. Hoyong dapat ka surga. Sana hoyong dapat neraka hoyong dapat ke neraka. Sadayana hoyong dapat ka surga. Sehingga orang sama doa ke Allahnya karena neraka teh terus netepankan sok kesarengan Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahyaya wal mamati wa min fitnatil masiihid dajjal. Atas netepan urang senantiasa doa ke Allah supaya naon disalametkeun tina azab neraka, tina siksa neraka. Bapak itu naon paling kana neraka hoyong lebet ka surga. Umat Nabi masuk Kanjeng Nabi dijamin sadaya lebet ka surga. Saur Kanjeng Nabi, kullu ummati dakhala jannah. Sadayana umat kaula, tiap-tiap umat kaula kul jami'a. Kul ayat 2 ayat kul jami' ayat kul majmu. Jadi makul umat dakhala jannah sareng sadayana umat kaula, tiap-tiap umat kaula pasti bakal lebet ka surga. Tos jaminan dari siapa? Dari Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kullu ummati dakhala jannah. Setiap umatku kata Rasul pasti akan masuk surga. Illa man aba, kecuali yang enggak mau. Tiap umat kaula pasti bakal ke surga sareng Nabi kecuali anu alim. Bapak alim lebet ka surga teu? Bapak alim lebet ka surga teu? Alim lebet ka surga teu? Oh ya Allah sadaya. Tapi sareng Nabi tiap umat kaula pasti bakal lebet ka surga kecuali jalmi anu alim. Anu enggak mau, anu kumaha? Orang yang enggak mau masuk surga kata Rasul. Sahabat genaros kan kaget. Ada kalimat awal nanti tiap umat kaula pasti bakal lebet ka surga kecuali senang alim lebet ka surga. Kaget para sahabat. Oh, ya Rasulullah, wa man ya ba. Ya Rasulullah, sahasi jaminan alim lebet ka surga teh. Diterangkan ku Kanjeng Nabi, man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad awa. Jadi diterangkan ku Kanjeng Nabi, wa man ata'ani dakhalal jannah. Wa man jeung ari saha jalma ata'ani anu taat ka kaula sareng Kanjeng Nabi dakhalal jannah pasti bakal lebet ka surga.
nilayaan dengan laksanakeun kan. Fakon Allah maka teman-teman agama teh alim leuweut kasun ya. Begitu. Saur Kanjeng Nabi tiap umat kaula pasti bakal leuweut ka surga kecuali jalmi anu alim leuweut ka surga. Saha jalmi anu alim leuweut ka surga teh dijelaskeun Kanjeng Nabi sing saha jalma anu taat ka kaula ngalaksanakeun segala perintah Allah neubihan segala larangan Allah pasti eta jalmi bakal leuweut ka surga. Tapi sabalikna ari perintah Allah teu dilaksanakeun, ari larangan Allah dilaksanakeun wae, maksiat wae, ari urang ibadah tara ari maksiat terus, maka nu kitu jalmi anu leuweut ka surga. Jadi pengen masuk surga mah cuman hanya di mulut saja. Jadi segala sesuatu itu perlu action Pak, perlu perjuangan. Perjuangan kumaha? Tadi dia berusaha gitu kan. Oh, kalau kami Nabi semua umat Nabi pasti masuk surga. Kecuali yang dalam. Maka kita ingin masuk surga berarti harus taat perintah Allah, taat perintah Rasul. Dijelaskan kunaon tadi mah hadis Kanjeng Nabi nya wa Al-Qur'an. Naon ayat Al-Qur'an apa? Ayat Al-Qur'an naon? Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Nah, kata Allah wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu. Dan apa-apa yang datang kepada kalian semua dari Rasul fakhudhuhu maka ambillah, laksanakan. Wa ma nahakum dan apa-apa yang telah dilarang oleh Rasul kepada kamu sekalian fantahu maka jauhilah. Tadi mah hadisna nampi mah ayat Al-Qur'an. Hadirin jamaah pengawasan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak, urang teh kedah terang kasaha kedah terang tadi tanya hubba Nabi pun juga cinta ka Nabi. Nabi teh tadi orang Arab suku Quraisy kota Mekah. Ramana Sayyid Abdullah ibuna Siti Aminah. Terus Rasul diangkat janten Nabi janten Rasul yuswa sabaraha sih Pak? 40 tahun. Jadi usia 6 tahun, usia 7 bulan. Pak, ada apal ya, apal betul. Rasul Muhammad SAW sudah ditinggal wafat oleh ayahnya Sayyid Abdullah ketika masih di dalam kandungan. Terus ketika usia 6 tahun Rasul sudah menjadi yatim piatu karena ibunya Siti Aminah meninggal dunia ketika waktu ziarah kepada ayahnya di Abu meninggal dunia. Dari usia 6 tahun, dari usia 6 tahun Rasul diasuh usaha, Rasul diasuh ku eyangna nyata Sayyid Abdul Muthalib dugi ka Yuswa 8 tahun. Yuswa 8 tahun eyangna ngantunkeun Rasul diasuh usaha, Rasul diasuh ku pamanah nyata Abu Thalib dugi ka Yuswa 25 tahun. Yuswa 25 tahun Rasul nikah sareng Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Ras Rasul diangkat janten Nabi janten Rasul dina Yuswa 40 tahun. Di mana Pak? Di mana? Diangkat janten Nabina di mana? Kenging wahyuna Rasul di mana? Di mana? Di Guhahi Wahiro. Mudah-mudahannya orang sadar biasa ziarah kayak itu. Ziarah ke mana? Ziarah ke makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasa ziarah ke Wahiro. Hari ayeuna bade naos abdi ka bapak sadaya. Jamaah. Aya jalan Nabi Wahyu teh. Aya jalan Nabi Wahyu teh ayeuna. Aya jalan Nabi Wahyu teh ayeuna. Sing bapak atuh. Ada pada hari ini setelah Nabi Muhammad SAW orang yang menerima wahyu. Ya. Kompak
mana Pak? Hijrah ke kota Madinah. Bisi hijrah ke Jakarta, ke Bogor, ke orang Bogor, hijrah ke mana? Ke Jakarta. Hijrah ke mana? Hijrah ke Madinah. Diangkat Yuswa 40 tahun. Dakwah di kota Mekah selama 13 tahun. Berarti 40 sampai 12 usia 53 tahun Rasul hijrah dari kota Mekah ke Madinah. Rasul berdakwah di Madinah selama berapa tahun Pak? Berdakwah selama 10 tahun. Berarti 53 tahun dengan 10 dan berapa? 63 tahun. Nah, dalam usia 63 tahun Rasul Muhammad SAW nanggukeun urang sadayana, nanggukeun alam dunia. Wafat Rasul teh dimakamkeun di mana Pak? Di Mekah, di Madinah Rasul teh. Makam Rasul di mana? Makam Rasul di Mekah, di Madinah. Di Mekah. Nah, di Mekah. Di mana di? Di mana makam Rasul? Di Mekah, di Madinah. Di Madinah itulah. Makom Rasul di makomna aya di kota Madinah. Jadi subhanallah, cinta Rasul ke umatnya Pak, sampai ketika Rasul mau meninggal dunia yang disebutkan siapa? Ketika itu Pak, ketika Rasul sedang sakit, akhirnya datang seorang tamu. Assalamualaikum ya Rasulullah. Ditanya kepada Siti Aisyah, ada siapa? Akhirnya ada tamu. Ketika itu kata Rasul suruh masuk. Ketika masuk, engkau anjeun dongkap ka dieu neda silaturahmi pade neda nyebut nyawa. Ternyata tamu teh siapa? Tamu teh eta malaikat Israil. Ya Rasulullah, abdi dongkap ka dieu dengan bertujuan silaturahmi sareng bade melaksanakan tugas malaikat Israil yang pencabutnya. Eta oge mamanawian Rasulullah berkenan. Kami berkenan maka bade dicabut, tapi teu berkenan maka bade pilih. Pinten-pinten itu orang malaikat Israil. Itu tuh sudah nawar, mangga bade dicabut nyawa. Pilih pada ayeuna mangga mungkin we oge mangga. Maka kawalarna mahal menengok jadi malaikat Israil. Sama ngomong tapi dengan kitab Al-Qurtubi Pak, kami ngawas dengan kitab Al-Qurtubi. Jadi yang berdialog dengan malaikat Israil itu bukan hanya Nabi Muhammad SAW, sanes Nabi Muhammad itu. Ketika malaikat Israil dongkak kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, dia ceritakan dengan kitab Al-Qurtubi. Nabi Ibrahim didatangkan oleh malaikat Israil. Wahai malaikat Israil, engkau datang kepada aku. Nah, sebagai tamu apakah sebagai petugas pencabut nyawa? Ya Nabi Allah, ya Khalilullah, abdi dongkap ka dieu merintahkeun Allah, nugaskeun Allah ka abdi kana nyabut nyawa anjeun. Oh gitu. Saur malaikat, saur Nabi Ibrahim ka malaikat Israil nego Pak. Hal ra'aita khalilan yaqbidu ruha khalil. Nah, kita kalau begitu. Bahasa gampang. Hal ra'aita khalilan yaqbidu ruha khalil. Wahai Israil, wahai malaikat Israil, nah pernah anjeun ningali seorang kekasih yang mencabut nyawa kekasihnya? Jadi sahabatlah yang malaikatnya sampaikan kepada Allah. Hal ra'aita khalilan yaqbidu ruha khalil. Ari kata Allah sok aya nyilitar Pak. Sok pernah nyilitar kekasih. Kan Nabi Ibrahim dari wali dulu kasih Allah. Sampaikan kepada Allah, hal ra'aita khalilan yaqbidu ruha khalil. Apakah ada seorang kekasih yang mencabut nyawa kekasihnya? Disampaikan kepada Allah. Surah Allah kepada malaikat Israil, wahai Israil, sampaikan kepada Nabi Ibrahim, hal
hal ra'aita khalilan yakrahu liqa'a khalili. Di bahasa Nabi sallallahu wahai Ibrahim sampaikan ke Nabi Allah Ibrahim hal ra'aita khalilan yakrahu liqa'a khalili. Nah ayat seorang kekasih, seorang kabogo, seorang wanita cinta benci geluh kamu patopang sama wanita cinta. Kamu jamin untuk kasmaran lah, kamu kangenan, hoyong penat atau hoyong jauh? Penat. Pasti hoyong penat, penat sih kamu. Tapi kan mereka karena Ibrahim hal ra'aita khalilan yakrahu liqa'a khalili. Nah ayat seorang kekasih yang benci dan geluh jika bertemu tepang sama kekasih. Saudara Ibrahim rumah fakbit ruhi al-an ya Ibrahim, cabut nyawa saya sekarang juga wahai Ibrahim. Kamu Nabi Allah Ibrahim ada kan Nabi Allah Muhammad SAW naros sebagai petugas naon abdi silaturahmi sareng tugas nyebut nyawa. Sebelum abdi cabut nyawa sultan Nabi, ada kabar gembira apa buat umatku? Tuh kan, kabar gembira naon di umat kaulah. Tuh, Nabi menemu kita, orang saja. Saur malaikat Israel ya Rasulullah pesan kabar gembira ti Allah pikeun umat Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala moal mukakeun pintu surga kecuali jalmi anu payuna leuweut teh nya asalna sateuacan nabi-nabi anu sanes. Walaupun Nabi Muhammad nabi yang terakhir, tapi Allah tidak akan membuka pintu surga sebelum Nabi Muhammad leuweut ka surga. Naon deui sareng Allah mangalebetkeun umat-umat Nabi anu dipayun sateuacan umat salira umat Nabi Muhammad leuweut ka surga anu pangpayuna. Walaupun urang umat akhir zaman Pak, tapi berkat mulia Nabi Muhammad SAW pangpayuna leuweut ka surga. Sehingga subhanallah dicarioskeun dina hiji hadis Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi akhir nafsihi saatnya Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhir napasna. Jadi di akhir napasna ketika Rasul bade ngalepaskeun ruhna haraka syafataihi marrataini bergerak dalam syafataihi lambaina dua kali. Fa'al baik sama ini yaqulu khufiyatan. Sayyidina Ali abdi nyaketkeun pandangu karena lambaina ngambiran kita ya. Namun ucapan keinginan kita ternyata dua kalimat teh ummati umatku bade nanggeulkeun oge Rasulullah senantiasa dibantu urang sebagai umat. Berarti lamun kitu urang senantiasa paemut kasaha akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah sawios ciri urang yang kakang Nabi teh berarti urang tiap dinten tiap bengi kadah seueur maca shalawat ka kangjeng Nabi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Aya banyak mangga aya shalawat tambahan Pak, aya shalawat mujian, aya shalawat mandi, shalawat kalau saya shalawat tambahan teh shalawat mereka shalawat yang shalawat anu pendek Nabi mah lagi ciri urang cinta ka Nabi teh nya urang seueur maca shalawat ka kangjeng Nabi. Ras urang dina sawal sekali urang sok ngalaksanakeun naon? Sok ngalaksanakeun peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah dilakukan ke siapa? Sudah dilakukan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga.
Malahan kanjeng Nabi mah memperingati kelahiran anak setahun sekali, saminggon sekali. Di mana dalilnya? Hadis anu diriwayatkeun ku Imam Muslim. An Abu Qatadah Al-Ansari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su'ila an shaumil isnain. Lebih hadisana dari Abu Qatadah Al-Ansari, semoga Allah meridhoi kepadanya. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya, Rasulullah ditaros tentang berpuasa pada hari Senin. Jadi para sahabat ditaros Rasulullah nih, kenapa puasa di dinten Senin? Maka Rasul menjawab, fihi wulidtu wa fihi unzila alayya. Diwaktu kanjeng Nabi, fihi pada hari Senin, wulidtu aku dilahirkan. Dan pada hari Senin aku diberikan wahyu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasul mau kan setahun sekali, malahan satu minggu sekali memperingati kelahiran, sarana memperingati di pasihan wahyu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Benar kasih hadis anu sanes sambil diriwayatkan Imam Muslim, Rasul ditaros, ya Rasulullah, kenapa engkau berpuasa pada hari Senin dan kenapa engkau berpuasa pada hari Kamis? Ya pesanan apa cepat. Saur kanjeng Nabi, aku berpuasa pada hari Senin dikarenakan aku dilahirkan oleh Allah ke alam dunia pada hari Senin. Dan kenapa aku berpuasa pada hari Kamis? Dikarenakan buku amal setiap umat manusia per minggu diangkat Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari Kamis sore. Jadi ketika berpuasa pada hari Kamis, pas berbuka catatan akhirnya dalam dua hadis. Terus kumaha? Hukumna awal mula ayeuna peringatan Maulid Nabi. Peringatan Maulid Nabi diawali pada zaman dinasti Abbasiyah atau Khulafah. Untuk naon? Untuk memperkuat semangat juang orang-orang Islam untuk memenangkan dan pada waktu itu. Sehingga alhamdulillah ini berarti pada hari ini untuk memperkuat kembali giroh perjuangan umat Islam ibadah kepada Allah, bukan salah satunya karena salah satunya nyata dengan peringatan Maulid Nabi. Kumaha hukumna ketika orang merayakan Maulid Nabi berarti salah satunya orang cinta ka sahabat, cinta karo Rasul. Ketika cinta ka Rasul saurkan Nabi, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sing sahaja mereka cinta ka kaula maka bakal sasarangan sareng kaula di surga. Yang lebih ka surga berarti malah mandar dan mudah-mudahan kurang suka cita senang karena peringatan Maulid Nabi, orang biasa sasarangan sareng kanjeng Nabi di surga. Ye, hubunganna kelahiran kanjeng Nabi diterangkan di kitab Fathul Bari karangan Ibnu Hajar Al-Asqalani. Saha pamana kanjeng Nabi ke Abu Thalib banyak. Abu Thalib itu ketika hari Senin diangkat siksaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kitab Fathul Bari karangan Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Salah abdi eta Abu Thalib teman kanjeng Nabi diangkat siksaan teh dinten Kemis dinten Senin. Kunaon artina? Mati eta Abu Thalib dina waktu lahirna kanjeng Nabi dinten Senin maraos bunga, maraos sukacita, sampai bentuk bungana anjeunna galuh budak kalian dimerdekakeun karena naon? Karena bunga kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirna diperdekakeun, akhirna ku sabab bunga eta tiap dinten Senin diangkat siksaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus dari
sekalian, Allah Subhanahu wa taala ngajelaskeun dina surah Yunus ayat 58 anu bunyina Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Hadis mudah Pak. Dalil mudah surah Yunus ayat 58. Katakanlah dengan anugerah Allah dan rahmatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hendaklah mereka menyambut dengan senang gembira. Sampai-sampai di Al-Qur'an surah Al-Hajj dijelaskan wa may yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Sing sahaja anu ngagungkeun kana syiar-syiar agama Allah, maka itu timbul tina ketakwaan hati. Jangankan kurang Pak, Nabiullah Isa alaihi salam oke ngaraosna kusabab naon? Sabab kalau kapanna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina surah naon Pak? Dina surah naon? Yo Nabi Isa ngadawuh. Dina Al-Qur'an surah As-Saff ayat anu bunyina Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Tawrat wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ya bani Israil, wahai bani Israil, saatnya Taurat merupakan rasul utusan kenarajan kabeh untuk membenarkan kitab-kitab serta acan Taurat, kitab Taurat sareng Injil, dan memberikan kabar gembira akan datangnya seorang rasul akhir zaman yang bernama Ahmad. Ada kami Nabi Ahmad atau Nabi Muhammad. Ada naros. Ada Kanjeng Nabi Ahmad atau Nabi Muhammad. Nabi Ahmad atau Nabi Muhammad. Tapi ada dalam Al-Quran dia Ahmad, tapi Nabi Muhammad. Kumaha ya? Ini naras tuh. Dina Al-Quran surah As-Saff ayat 6. Nabi Isa ngadawuhkeun memberikan kabar gembira kedatangan Nabi akhir zaman, namanya Ahmad. Tapi Nabi kurang Nabi Muhammad. Dijelaskan deui kunaon? Dijelaskan deui ku hadis Pak. Adek isi aya di rumah kami anu ngalirkeun Al-Qur'an kana Ahmad, tapi Nabi Muhammad. Maka dijelaskan kurang Nabi di dalam hadisna. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innali asma'un. Kantos kadang abdi di Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innali asma'un. Sesungguhnya bagi saya itu ada beberapa nama. Katakan Nabi, kalau abdi teh aya babaraha nama. Anak Muhammadun. Saya Muhammad. Berarti satunya itu Pak. Satu Muhammad. Wa ana Ahmad. Nu kadua Ahmad. Wa ana Almahi. Nu katilu nami teh Almahi. Naon dinamian Almahi? Allati yamullah bi al-kufar. Kan? Karena dengan Rasul Allah menghapuskan kekufuran. Nami sabaraha Pak teh? Ilu. Terus keempat wa ana al-hasyir. Nyata namina teh al-hasyir, makna al-hasyir teh yang mengumpulkan alladzina yusyarun nas ala qadami wa ana. Kenapa dinamakan al-hasyir? Karena Rasul yang mengumpulkan manusia dan
sahih. Satu namina teh Muhammad. Nu kadua namina teh Ahmad. Nu katilu Al-Mahi. Nu kaopat Al-Hasyir. Nu kalima terakhir nyaeta Al-Ibu. Ini berdasarkan hadis sahih dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti nyambung ya. Tadi surah Asy-Syura ayat benar disambungkan karena hadis sampai Ahmad ternyata Nabi Muhammad itu salah satu ternyata Ahmad. Berkaitan dengan hukum peringatan Maulid Nabi. Bahkan sebagian ulama ada yang menyebutkan bahwa peringatan Maulid Nabi itu hukumnya sunnah takririyah. Sunnah takririyah. Ain terang sunnah takririyah. Anu terang teh. Sunnah takririyah teh perkataan atau nanti perbuatan anu teu kantos dilakukan ku Kangjeng Nabi tapi dibenarkan ku Kangjeng Nabi. Dan Nabi tidak melarang. Itulah yang disebut dengan sunnah takririyah. Contoh, ada seorang sahabat yang bernama Ka'ab. Ka'ab itu panggilan Kangjeng Nabi senantiasa memuji kepada Kangjeng Nabi. Engkau sangat hebat ya Rasulullah, engkau sangat mulia ya Rasulullah. Rasulullah dilarang kata sahabat malahan kata sahabat dipasihan hadiah ku Kangjeng Nabi nyaeta sorban Kangjeng Nabi anu warna teh bodas garis-garis sehingga eta sorban Kangjeng Nabi teh dinamian burdah. Ya anak itu Pak. Jadi sejarahnya ayah sahabat Ka'ab senantiasa memuji kepada Kangjeng Nabi. Rasul diam gitu kan, tidak larang. Menyebutkan engkau sangat hebat ya Rasulullah, engkau maha mulia ya Rasulullah. Rasul tidak larang. Malah Rasul memberikan hadiah kepada Ka'ab sebuah sorban yang warnanya putih salur-salur anu namanya eta sorban teh nyaeta burdah. Burdahan aya keneh di mana disimpan ayeuna di Museum Pak Turki di ketika sehingga kan ketika ada qasidah-qasidah yang berisi memuji Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka itu qasidah dinamian qasidah burdah. Eta sejarah nama qasidah burdah di mana eta Pak sejarah nama. Untuk samentalis saat itu Pak Hatur manane diteruskeun enggak kalau ada yang ditanyakan maka silakan. Cekapnya sudah jelas. Sakitu Pak Hatur mudah-mudahan aya manfaatna khususnya kalau abdi umum dengan kurang sadayana intina mudah-mudahan kang sing ditampi yang umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inti aman tiap umat Rasul sadayana bakal lebat kasur surga. Setiap umat Rasul bakal lebat kasur surga kecuali anu alim. Anu kumaha bakal lebat kasur teh anu taat ka Rasul pasti lebat kasur. Tapi anu mupang, anu layaan, anu teu ngalaksanakeun perintah Rasul pasti bakal kana neraka. Maka konten alim lebat kasur. Sakitu Pak Hatur mudah-mudahan aya manfaatna menghalurkan kabaran berpikir coklat hanya dengan memperoleh Al-Qur'an pasti selamat dunia akhirat. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq.